Tê lê kham khân tong la la la. Tê pang kham khân tang la la. Tê lê kham khân tong la la nong ta. Tê pang kham khân tong la la nong thế. Ra dân nữ ra la ra, ra la ra. Ra dân mà non sậu ra hài, ra dài mà non sải ra bông. Linh chu xê lê năng lăng na ngoi à hăn na, mình quan xê pang lăng lăng lơ na. Ra dân nữ ra lơ ra, linh chu xê lê ra khẩu lùn tai. Linh quan xê pang khẩu lùn tai, khẩu lùn tai ra ra. Tê pang khẩu lùn tai ra dân, lùn thêu ra dân mơ pháo quang. Lùn tai ra ra mơ pháo na ăn. Ra dân mơ ra lơ ra, ra lơ ra. Cô kêu bộ tư dung mơ tham văn nà, con nam bộ tư dung mơ hạ văn. Cô kêu pháo đây là nàng theo păng, con nam sau đây quảng theo, linh chu linh quang, linh hà quang. Tao mê bộ du ba ang ta cả văn nà, phái mê bộ du là đại tạt mỹ. Năm nay mà rung phiếu lăng đảy, mưa nay mà rung tai lăng đảy. Ra dân nữ ra ơi ra, ra ơi ra. Con kim ngân. Tục phiếu rung phiếu bộ rung đà, con nam rung tai nà rung tàu. Lô kêu mi ngân chỉ rung tai, con nam mi ngân chèn rung phiếu. Nhăng mi ngân chèn pác, nhăng mi cô vang bạc chèn cưng, nhăng mi cô kim ngân chèn pác. Mi ngân chỉ đô cân, mi ngân chèn đô lạc, ra dân coi diễu mư long tằng, ra dài coi răng mư long ao. Ao mơ rung mơ cùng ao hai, ao mơ rung lại cùng ngà quay. Ao nê chỉ long tong kháo khắp lòng phi. Ba nê chỉ long tong kháo hai lòng tăm. Ao nê chỉ cay cay chỉ khăn. Cay nê chỉ khăn xả văn xả văn mến tí lông. Ta mê chỉ cót dừng du ta, tai mê chỉ khăn thẳng tai, thẳng tai mến tu tèo. Ta mê chỉ đông nặng du kha, tai mê chỉ khăn thả giang, thả giang mến tu tèo. Tao mê chỉ long tong kháo khắp đảy à pay à, pay mê chỉ long tong kháo hải đảy khá. Tao mê chỉ long xê lê kham qua tong đa đa, ai xê pang kham qua tang đa đa. Xê lê kham qua tong đa dần bơ qua lăng, xê pang kham qua tong đa dài đa đô. khong nải khả ai. Tê lê kham quan tỏng khảu ai. Tê pang kham khân tảng khảu khắc kơ. Tê lê kham khân tỏng khảu khắc đe đa lai. Tê pang kham khân tỏng khảu hai đe choi ơi. Na mi cô mai ca ai tao a khăn. Na mi cô mai ngăn tao đe ơi. Mơ trong nọng khảu hai, mơ trong nang khảu khắc. Dẹt óc lụ nhăng đảy, dẹt óc tảng nhăng đảy. Minh chu se ao mơ đai lệ hồng giang. Minh quan se ao mơ đai pang hồng ngõ. Tê đai lệ khân tang, đai pang thêm thiểu pang khân lô. Mơ trong nọng khảu hai, mơ trong nang khảu khắc. Văn con du tinh phả đục tương, văn sơ du nụ bẩn đục thơ. Văn con đục pên thơ pay mương, văn sơ đục pên cương pay bản, văn con đục pên thơ khôn ma, văn sơ thả pên cương khôn kẻo. Mơ trong nọng khảu hai, mơ trong nang khảu khắc. Văn con sổ ép bồ kinh chai đôi khét, si pha bồ kinh tẹc đôi kinh. Tô ép pay kinh nữ tô chao, si pha pay kinh lao tô ang. Tô ép pay kinh nữ măt ma, si pha pay kinh nang măt ma. Mơ trong nọng khảu hai, trong nang khảu khắc, văn con sổ ép pay nón phục đôi a. Si pha pay đon phả đôi ao, sổ ép pay nón phục cải khả, si pha pay đon phả cải khảu. Sổ ép văn con hăn pô hặc bẹc a thảy cùng gheo, si pha pô keo ma phung hẹc phung dao. Căm móc thảy bô đảy, căm thun thảy bô măn, sổ ép bô chai nả. Si pha bô chai khăn, chưng thai khả pay đai, chưng thai an lư đảy. Thai khả ma đon tang, thai an ma đon lô, đon lô hư binh pa, đon tang hư binh chu. Mơ trong nọng khảu hai, mơ trong nang khảu khắc, ti ở mi nhá khắc long đai. Ti ở mi nhá cai long son, ti ở tăm long pên, lô ở pên ti giá. Ti ở máy tắc du chang lô tham pay, ti ở máy lang du chang tăng tham óc. Tham óc tham ti ti, tham óc ti si quay, tẹc binh mã đắt pang, tẹc binh quan si lê. Si lê ma tưng tong khảu khả đồng binh, si pang ma tưng tong khảu hai đồng ma ơi. Đồng ma nhăng đuôi, binh tinh ngon này. Nhăng đuôi tong khảu hai, binh tăng nhăng đuôi tong khảu khắc. Chăn này lẻ đi, nó úp vào bây giờ. Pay ma săng đua mưa hử à? Ê, vậy. Ê. Tang khảu khắc lu kiẻo khảu binh, qua nang khảu ma khảu ma ác pau quang khảu lư sang pau nan. Pay chăm ở khảu gai dế, người ta khảu ma bắn ma mẹ ơi. Ê, ta kiếm nước lọc chai. Bắt cầu tiêu. Làm ở Hoa Sơn. Hả? Mi kín mùng pi à, kín mày ta cạn pi thêm lúc. Cái đó áp ma cái đi, khỏi ra mà lên bàn này. Cái hàm này áp ma mình. Áp ma chén này, năm mì này. Au mạc húc mà áp vào tổn lẩu luôn. Au mạc húc mà áp vào tổn cả lẩu thêm. Song lon mạc húc nhăng mì pôn lẩu thêm. Au mạc húc áp mạc chén thả năm mì, để nó au cái thế mà áp lại luôn, để đách ăn kín. Áp mạc chén với lai hùng không? Hả? Minh Hiếu đang làm ở đâu thế? Đang làm ở Hoa Sơn, ở Đồng Lâm. Cái thời này mà có xem con rồi. Bản sen phản. Không, không, cái bụng này. Mười khi tê. Không, cái mà không, cái mà. Cái gì cả, phải để bóng nó cột. Mình ngon lắm.